Y no por a yega na otro ainda. Ta trata aki di reunion cu tur entidad di carnaval. Intencion lo ta pa yega na un conclusion y presenta esaki den reunion di Conseho di Minister mañan ainda. Pero cos a dal pega trobe. Tabata casi 100% sigur cu e ultimo reunion lo mester a tuma luga, mirando e tempo cu tin pa organisa Carnaval di Aruba. Mi ta kere cu e un paso toch importante cu ta tuma aki, un paso grandi y tin di partidonan, di gruponan cu por ta un tiki mas tempo pa splica e proposicion cu tin riba mesa mas amplio. Awe nos a bay un tiki trobe den detaye di e motibo pakico tin e proposicion aki riba mesa y tambe ki consecuencia lo ta si e proposicion aki no wordo acepta of, en todo caso, no wordo aproba conforme e preocupacion di cada un di e tres gruponan. Y mi ta kere cu e mensahe ey atrobe e diferente gruponan lo bay serca nan achterban, serca nan bestuurnan, pa di forma ey awe nochi sector por bin cu un pensamento a base di kico lo ta e consecuencianan di e decision cu nos ta tuma. T'asina cu tin un grupo cu kier delibera mas detaya den su seno prome cu firma acuerdo. Pidi tur grupo pa ta presente, paso si nos logra yega na otro, e intencion ta awor cu lo firma e acuerdo awe nochi di proposicion cu tin riba mesa, pa tur partido por firma esaki, pa ta duidelijk cu tin un decision ariba dje di con Carnaval 61 lo wordo organisa y con y kico lo pasa na despues di 61. Intencion lo ta pa termina cu e reunion aki y sali cla pa traha reto nobo di futuro di Carnaval di Aruba, pero esaki no ta e caso. Oké, no ta facil, en berdad Jabiana, e hoop ta hopi halto, mas splica un bia mas cu tur hende tin un stimacion pa carnaval, tur hende tin un curason di diferente angulonan, esun cu ta organisa carnaval, esun cu ta participa den carnaval, esun cu ta toca y anima carnaval, esun cu ta financia carnaval, cu ta participante, cu eigenlijk no ta presente tampoco, y tin comerciante cu ta duna sponsor tambe na carnaval, kiermen hopi stakeholders, pero na final di dia ta un actividad cultural y pa ley e minister di cultura ta esun cu ta fiha e maneho ariba tereno cultural y mas ainda ta un actividad economico grandisimo pa pais Aruba. E di dos, mi ta kere mas importante, si no ta prome, pa pais Aruba su economia. Consecuencianan ta drastico, dependiendo di ki decision bo tuma. Y na final di dia, m'a splica tambe cu e proposicion cu tin pa loke ta trata rapport, ta uno cu ta carga di Conseho di Minister, mi ta kere e voluntad di Jabiana di tur hende tira un tiki awa den biña, cinco e biña ta bira awa lala si, un cierto momento, cu mi se keda cu sabor di biña, mi ta uno cu por ta, ban pone asina, ta trece confortabilidad, comfort, serca cada un di e gruponan y mi ta keda carga. Mas sinti voluntad di cu ta den reunion, laga mi asina, di tur tres partido, ojalá nan por convence achterban awor cu nos por yega na un decision awe nochi. Mester tene na cuenta cu en berdad cu e siguiente temporada ta den porta y ta di suma importancia, pero e decision tumando luga ta conta pa futuro di nos carnaval. Cu mi ta kere ta e voluntad mester tin y demostra di berdad den actonan, manera m'a bisa tambe cu unabes cu poder di Dios nos yega na acuerdo aki awe nochi, e firma mester significa tambe cu ta hala tur diferencia un banda, mester percura pa confiansa ta restablece su mes, pasobra djis firma, pero un hende no ta confia otro, un hende no kier traha cu otro ainda, no ta conduci na bienestar cu nos ta buscando pa nos carnaval y su organisacion pa 61. E deadline ta awe nochi. Na e momentonan aki reunion ta tumando luga. Tur entidad ta bon consciente cu e temporada di carnaval ta den porta. Pero si no yega na un conclusion awe, lo pasa inmediatamente na introduccion di SMAC.